Langit memimpin sikir malam, membaca wirid hening dalam hitungan. Renyai hujan dan manik-manik keringat dinginku. Angin mendesirkan tasbih bersama, pucuk-pucuk pohon di mulut pori-poriku. Sesekali kilat memucatkan rumput-rumput, mencuatkan lidah-lidah laut dalam gemuruh tahmid bersama. Kau ferajaku, sementara petir dan guruh bergantian meneriakkan takbir dari puncak diamku. Langit memimpin zikir malam di bumi kelam gelisahku. Kurenungkan seberapa larut malam beranjak. Angin bersiul begitu dingin, menyengat tubuh lusuh dalam perahu malam. Namun sikirku belum sempurna, menanjak pada lesat sukma merasa. Sukmaku hening ditikam sunyi, diri lebur menghadap wajahmu. Segala risau dihalau zikir, butir tasbih bergerak khusyuk. Inna sholati wa nusuki, sukmaku pasrah, hilang gundah. Hanya engkau tujuanku merindu, memeluk malam dengan zikir syahdu. Aku bermadah memujimu, engkau zat yang paling hak, Tuhan semesta. Tidak ada hari esok yang tidak dimulai dengan puasa. Demikianlah ia berkata di atas selembar daun. Seseorang bersujud bagai lebah, menyerap atau terserap oleh semesta cinta. Dan cerita itu pun menjadi nyata di mata kita yang berprasangka baik. Sungguh batas antara neraka dan surga cuma setitian rambut di belah 7. Tetapi jarak antara aku dan dia mungkin saja dipisahkan oleh jendela yang ditandai sebagai hati. Ternyata aku keluar masuk lewat jendela itu. Bagaimana mungkin aku leluasa meloncati jendela itu jika tambun perutku? Maka ketika malam kekasih menjaga mata agar hidup tidak kantuk abadi, maka jika siang kau kosongkan lambung agar hidup tidak limbung. Tidak ada hari esok yang tidak dimulai dengan puasa. Demikianlah dia bercerita. Di atas selembar daun sujud pun fana, sehingga dunia tetaplah berjaga dari bencana. Selalu saja diammu memanggil-manggilku dengan isyarat, menerka-nerka aku dalam lugu, hingga rindu menengadah sekarat. Selalu saja isyaratmu berkibar-kibar kemanapun pandangku, mendekat-dekat sulit ku dekap. Datang pergimu begitu memerangkap. Selalu saja pandang waktu ke waktuku, harap-harap cemas dalam gemas, menunggu-nunggu tak berbalas. Datang pergimu menggilakan aku. Selalu saja cintamu menajamkan duri-duri sunyi, menusuk-nusuk seluruhku hingga bergetah ruh ini. Hingga bergetah ruh ini kekasih. Kesakitan tersebabmu ini nikmat sekali. Orang tak berumah Tuhan teriak, surga, surga. Dari jalan itu kau melenggang ke lorong jiwa. Kau orang terusir disambut senja. Tuhan, matahari menghambur ke nadi bumi memeluknya. Lewat ada gaung beduk malam, menandai mulainya tarian demi tarian temu
Adakah ia penyair? Sebuah kota kian membesar, menikam masa kecil. Tapi kata tak mati-mati. Ada ruh selalu ditiupkan di maknanya. Kau orang tak berumah saja. Telah jelajah hutan baja yang minta senyap teman seperjalanan. Tuhan, ribuan daun kemarau habis menamparnya. Dan ketika ia disambut senja, disembunyikan malam, bulan, jadilah kau kuetar, kan ku kasih tangan muka kotor yang berderet di trotoar. Rembulan menyusup di hatinya seperti matahari. Tak ada bunga surga di mulutnya, tapi beribu telunjuk, tahiyat menundukkan istana. Mungkin aku kini akan berbisik saja. Aku sudah lelah berteriak pada angin, pada debu yang berpusing, pada semut yang berderet di jendela, pada burung yang melintas di udara. Aku sudah lelah berteriak, mengingatkanmu akan riwayat ular dan buaya yang sesekali menjelma tikus dan musang di lipatan pakaian dinasmu. Mungkin daun-daun ayat itu akan layu dan runtuh bagai helai-helai daun jambu. Mungkin gini aku akan bergumam saja, membiarkanmu melipat gandakan angka-angka yang engkau curi dari anggaran belanja negara dan menumpuk di rekening istri simpananmu. Ah, ada pula yang kau sembunyikan di kardus berdebu, bagai igawan ilalang pada embun, bagai igawan ketela pada belatung. Aku akan menghitung diam-diam sampai saatnya darahku mendidih dan kepal tanganku menghantam ke wajahmu. Lalu aku akan kembali bergumam saja, membiarkanmu berlalu dengan wajah lebam dan membiru. Ah, siapa akan mendengar detak jantungku, galau hatiku, kecamuk otakku? Mungkin aku Sisyphus yang gigih mendorong batu ke atas bukit itu. Mungkin aku Bilal yang terus berseru meski dada ditimpa batu. Sampai saatnya batu berbalik menimpuk wajahmu yang dungu. Demi debu yang berbaring gelisah di bulu mataku, demi daun-daun gugur yang mengering di jari-jariku, demi batu-batu yang membisu di punggungku, demi ban-ban yang merintih di lututku, demi darah korban yang mengering di kukuku, ampunilah dosa kami, dosa jalan-jalan raya yang selalu memanggil orang-orang keluar dari dalam dirinya, demi udara yang terluka di hidungku, demi embun yang mati di ubun-ubunku, demi hujan yang merintih di kerongkonganku, demi matahari yang blingsatan di mataku, demi derung knalpot yang mengusik ketenanganmu, demi pengemudi yang kelelahan mengantarmu, ampunilah dosa kami, dosa jalan-jalan raya yang mengantar orang-orang ke ruang-ruang pembantaiannya. Walau hanya jalan raya, terimalah doa tulus kami. Lindungilah orang-orang dari kejahatan dirinya sendiri. Benar, aku harus bertaruh denganmu, dengan iklan dan model untuk makan malam kita. Kau membiarkan aku tersesat dalam hujan tanpa perlu bertanya apa sebenarnya yang kubutuhkan. Jaket, payung, atau tablet anti flu. Kau sudah cukup paham, maka kau suguhkan aku donat, ayam goreng Kentucky dan gedung 21 tanpa pertanyaan dan basa-basi. Aku pun menelan semuanya, termasuk ketololan sendiri. Kota kami dijaga mitos-mitos kecemasan. Senjata jadi kenangan tersendiri di hati kami yang akan kembali membuat cerita. Saat-saat kami kesepian, kami telah belajar membaca dan menulis di situ. Tetapi kami sering mengalami kebutaan saat merambahi hari-hari gelap gulita. Lalu kami berdoa
seluruh kerbau bergoyang menggetarkan tanah ini. Burung-burung beterbangan memburu langit, mengarak gunung-gunung keliling kota. Negeri kami menunggu hotel-hotel bergerak membelah waktu, mengucap diri dengan bahasa asing. Oh, impian yang sedang membagi diri dengan daerah-daerah tak dikenal. Siapakah pengusaha besar yang memborong tanah ini? Kami ingin tahu di mana anak-anak kami dilebur jadi bensin. Jalan-jalan bergetar, membuat kota-kota baru sepanjang hari. Radio menyampaikan suara-suara ganjil di situ. Dari kecemasan menggenang, seperti tak ada yang bisa disapa lagi esok pagi. Pagi seperti sebuah epidemi waktu. Aku ingin mengulangi lagi pagi kemarin. Matahari sama, petugas kebersihan kota sama, penjual kopi di warung kopi sama. Pagi hari semua tidak sama lagi dengan kemarin. Darahku menyusun sel-selnya lagi, membangunkan seluruh makhluk yang menginap dalam tubuhku. Mereka merayakan epidemi pagi. Cahaya hangat mentari, kopi hangat, pisang goreng hangat, kenangan bercinta yang tersisa pada pecahan kulit telur ayam. Pagi yang menular, hingga aku seperti memandikan mayatku sendiri di kamar mandi. Aku bersihkan gigi, kuku, dan seluruh tubuhku yang bukan hidup lagi, yang bukan aku lagi, yang bukan seorang pagi lagi. Aku rayakan lelaki mati di sebuah pasar yang pernah terbakar di Surabaya. Kini berdiri sebuah mall di sana. Mall dengan sisa-sisa bau beras terbakar masih tersimpan di seluruh dindingnya. Double espresso. Aku memesan kopi kental. Seorang lelaki mati memelukku. Kekasihku, katanya. Aku tidak bisa lagi mengingat cintamu. Tetapi aku tak pernah lupa pelukanmu. Jejak-jejak pasir di bibir, sebuah perahu yang tidak lagi merasakan waktu, sebuah pantai yang pergi meninggalkan sebutir pasir di telapak tanganku. Cintaku adalah rasa asin pada lautmu. Matahari mengira ia bisa menguapkan aku dari engkau, mengawankan aku dari langit yang asing. Ia keliru, tapi biar saja, aku tak mau menyalahkannya. Cintaku adalah hara menyebati di tanah kebunmu. Matahari mengira hanya ia yang menumbuhkan engkau dan memekarkan bunga-bungamu. Ia salah, tapi bisa saja, aku tak akan menyalahkannya. Sebuah cinta di dalam puisi mengingatkanku kepada penciptaan kali pertama. Ketika ia sendirian mereka-reka sunyi, belumlah ada nama-nama. Sebuah cinta di dalam puisi mengingatkanku kepada mimpi indah kali pertama. Ketika aku sendirian mereka-reka arti, belumlah ada makna-makna. Sebuah cinta di dalam puisi mengingatkanku kepada mata air Bengawan. Ketika ia menggemericik dari puncak pegunungan, sesampainya di muara menjelma menjadi banjir bandang yang menggelamkan aku, menenggelamkanku ke dalam samudra makrifat cinta sekaligus hujatan sepanjang usia.